Ikunguka ngulugulu lwa bushitu. Witanage ng'wa? Ng'wana Lucy. Ng'wizukulu Njumba. Kutoka pale Igolo kata Bureshi tukamashenga Tanzania. Kijana wa pande za Bugoba A. Niza kulamela buhayi buti na sifa. Nena ka message kagi ka babyile bane. Legelekagi sana. Ya ng'wana Lucia. Masudi Record. Ubuhabi bagosha buti na ishima nulu mu nzengo kugailekiwa. Ubuhabi bagosha buti na ishima nulu mu nzengo kugailekiwa. Na wali na kutola nkima uja ng'wana Lucy nati na shikolo. Na wali na kutola nkima uja ng'wana Lucy nati na shikolo. Nkima wali muna masumpe anyakafulwa ona kamwinja. Wali muna masumpe ng'wana ng'wanike. Anyakafulwa ng'wana Lucy. Tukibona nang'we nonto. Ulomela chiza chiza. Tukibona nang'we nonto. Aha babyile bane gete nu ng'wenu ng'wanike. Umayo nu baba bupokela giki bapandika. Bapokela chiza chiza babyile bane. Giki bapandika. Isipokuwa isho shoniponza ng'wana Lucy akuna. Kanikole ndikela ng'wana umayo nu baba giki bapandika ung'winga. Kweli ng'wana Lucy ya henaho. Ndizogo nkwano gwane. Sasa wewe basaila bapingwa. Aminala. Giki batoje kubasabi. Mose. Balomelage nangho baba, none. Ubuhabi bagosha buti na ishima nulu mu nzengo kugailekiwa. Ubuhabi bagosha buti na ishima nulu mu nzengo kugailekiwa. Na wali na kutola nkima uja ng'wana Lucy nati na shikolo. Na wali na kutola nkima uja ng'wana Lucy. Yaya gete ubushauri. Nkima wali muna masumpe anyakafulwa ona kamwinja. Nkima wali muna masumpe anyakafulwa. Ojo ng'wanika alelela halusu nono Mose. Gema kansu nono kubalungolonga ekemikali. Ya! Nkulu wane ng'wana Lucy, nkulu wane. Ikwaka! Nkulu wane ng'wana Lucy, nkulu wane. Kweli, kweli. Ng'wanike okaluwa, nkulu wane. Waruhano nsunone. Ng'wanike okaluwa, nkulu wane. Okaluwa ng'wanike, okaluwa ng'wanike. Aluhile nkulu one. Kweli gete nsunone. Eh? Nali na mike. Bakiza bakwingwa basahile, niyo bati na kalomelele. Bakiza bakwingwa basahile, niyo bati na kalomelele. Balemaga no kuyomba. Ng'wanike ng'ana bunjana, bunileka nalishingisha. Ng'wanike ng'ana bunjana, bunileka nalishingisha. Ndibona mingi ng'wana one utizokwija mihayo. Ila babyile. Legelekaga baba yuve ng'wana Makelemo, ha Bugombe henaho. Ng'wana wako ng'wenuyu. Lelo nalichaga igehu gehu du na mholone lya taratibu cheniki. Ng'wana Lucy. Dahaye gwashila nziki. Lawrence, jage pole pole. Kushika tu aba. Taratibu. Aha. Taratibu. Wesege. Wesege. Ha. Zugu pole pole Lau, zugu pole pole Lawrence. Zugu pole pole Lawrence. Producer namba moko. Tegelekagi babyele bane, tegelekagi babyele bane, bashabiki bane, tegelekagi sana, tegelekagi sana. Mara ya pili ng'wana Lucia ng'wenekele. Bonyeza. Lawrence baba. Lukolo lwa bushitu. Tegeleka. Aha. Ng'wana Lucy. Ila kwa kweli. Ila kwa kweli. Naliyopela nghana lo buhayi buti na sifa. Luheli kujo nghana nulu muzengo. Ah! Ikolo bagosha kashijitale sana sana. Wapi wachezaji lolo? Aligema gikuchanganya. Ningilaga giki hangi ng'wana Lucia, ningilaga, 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 ningilaga. Niko kwa Lawrence. lyako baba Kinyanda. Wapi lo Kanyabelo baba. Wapi lo Tino wa Ngoko. Nyanda wa ng'wa Budete. Baba ng'wana Pena. Akiyogela naho. Bulaga baba banhu. Bawelaga baba bayanda bako, welaga baba. Bo shughuli. Namugisha sana baniyogelo. Huna mhola nu ng'wana Buzuka naho. Kale wa buze. Abo kulya ndeshaga chiza wa beli gunguli. Ilombi itale sana balilengela kuli ng'wana Lusia. Aliho no rafiki yane Yohana. Yaji pole pole tubagosha. Ale kono. Wala ulenzi. Alu ng'wana Malikiso. Bahoyile, baliho bahoyile, baliho bahoyile. Aha! Matsu Record. Aho ng'wana muli wapana bagikulu bane ba nzengo. Kimba kimba ga ngikulu. Kimba kimba ga mayo. Ya ng'wana wing'we. Degelekaga baba yumva ng'wana Makelemo imilimo yeniyi baba degelekaga sana. Nongesha no Makelemo achokwa henaho namhala. Baganga batale. No malemi. Uko lilengelele bugalo lenele. Akabembela henaho. Babe, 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 babe. Changanyaka lulu, changanyaka, changanyaka. Wapi kula na toto, kula na toto, kula na toto. Akayomba, panga mstari, kweli kweli, yashika kangelele. Alu Dogo Lasi. Wapi Dogo Janja. Nyanda muna Mamhangu. Ang'wandulu henaho. Yeshejaga umaye ng'wana Bonzali hoyo. Mamhangu kuno ko. Kulobelaga lukumo, kulobelaga lukumo. Ho ng'wene du ng'wana Lusia. Nalila la mbala na mbala. Angamagi sana babyele bane, nalilomba sana. Genaya mafunzo ging'we bagikulu na banamhala. Ayo no goko ng'wana Mpesa itobola henaho. Ganga ntale. Kata ya Ubagwe. Kulaga kukuwila lilisi. Wapi Lawrence, producer namba moja. Producer namba moja. Yani kuti nali na Aroni tongo. Ihangili mbaha. Inge bakubujaga Lawrence Haleshi. Kanda za Bulowa. Ila kwa kweli. Nungesho nung'wana Makamba hiyo galo henaho. Pole sana namhala one. Kapati ka sata namhala. Kautwa namhala magulu. Pole sana. Lakini amitonja kayoga yemele kaya. Yoshilika sana bakung'wa Makambe mle bachoji namugesha sana. Tegela kije sauti ya ng'wana Lusia. Shikinaga, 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 shikinaga. Alu ng'wana Gundu. Namhala ntemi. Uyo wabo ng'wana wako tegela kije sauti yeniyi. Angishaga nu kamanda wako wa ng'wa Njumba. Ongoze kichiza basehele butemi. Nungesha no Madulu ng'wana Washa. ng'wana Mushingilwa. Ati ukata, kata ya Bulewe. Sibizaga mpaka kona. Salimia diwani, mheshimiwa, kata ya Bulewe. Aneta Kulwa. Dongozagi chiza banamhala, dongozagi chiza banamhala. Yapunaga hangi. Masudi Rekodi. Nubagisha na bahemba bichana ng'wa Yupe. Abatuji ba shughuli abachoji. Aleko Sumbu. Muna Masumpe. Aleko nubagi bakutulaga mbuga bayanda. Basabilaga ali namhala ng'wenuyo. Alo Yesu muna kona ine ya Bukomba iyi. Moga ga nyanda, moga ga nyanda, moga ga nyanda. Nizaga giki hangi. Ulugulu lwa bushitu. Ala ha kona hene ugishaga ha kona hene ng'wa pasi. Tikisa, tikisa. Tikisa, tikisa. Nakushokalange matelefoni ukiwa pale kata ya Nyankende. Mwana Lucy. Sambajaga baba mimbo, nu mzee mnwani. Lawrence ni heno, heno.